Cristo. ¡Abandono las armas, Deus! ¡Libérame de este tormento de vida! Hijo mío, te liberaré de la vida. Tu tormento acaba de comenzar. ¡No puedes hacer esto! ¿Osas interponerte en mi camino, Atenea? No deseo luchar contigo, Kratos. Pero defenderé el Olimpo. Has de saber esto, hijo mío. Has comenzado una guerra que es imposible que ganes. Los hados ya me han concedido la victoria. ¡No, Kratos! ¡No! ¡Atenea! ¡No! ¿Sacrificarás? Para salvar al Olimpo. No busco destruir el Olimpo, solo a Zeus. Zeus es el Olimpo. Ha sido él quien se lo ha buscado. Por miedo, Kratos. Un miedo que sentía su padre, Cronos. Un miedo que provocó la gran guerra. Un miedo que llevó a Zeus a matar a su propio hijo. ¿Su hijo? De la misma forma que Zeus se vio obligado a destruir a su padre, tú te ves obligado a hacer lo mismo. Ningún hijo debería destruir a su propio padre. No, no tengo padre. Dios tras Dios renegará de ti, Kratos. Protegerán a Zeus. Zeus debe vivir para que el Olimpo pueda perdurar. Si todo el Olimpo quiere negarme mi venganza, entonces todo el Olimpo morirá. He vivido a la sombra de los dioses durante demasiado tiempo. ¡El tiempo de los dioses ha llegado a su fin! Recuerda, Kratos, tienes el poder de controlar el propio tiempo.